Rebbi-inu, ça va. Ça va, merci. Acu? Ami tura tekker ara? Teqqerṣeḍ. Nnan-ak tekker à 6 heures du matin, tesseww tamsut, tessared leḥwal, tseyyeq, tura atan rriɣ i lefṭur. Nekk i d-yettekkren lawan-a. Wi k-yeḥkan isem d 12 mazal ur kkireɣ ara akk seg wusu. Si 6 n ṣṣbeḥ yefka-yi ara ad yessewwen tamsut. Nekk si ṣṣbeḥ ad ssakayeɣ xerṣum ad kkreɣ ad d-ɛawneɣ tessired leḥwal, attan d 12 mazal tettemririɣ deg wusu, ad k-as-mleɣ. Awi sani, awi sani, neɣ tamsut-agi n uẓidet, ur tettsetḥiḍ ara attan d 12 mazal tettemririɣ deg wusu, annect n yilef, si ṣṣbeḥ mi d-ssawaleɣ xerṣum ad yi-d-tɛawneḍ neɣ ad yi-tessirdeḍ leḥwal neɣ ad teggummaḍ ad tekkreḍ. Ur tettsetḥiḍ ara, meɛna tessewweḍ-iyi-d lefṭur. D acu i d-tessewweḍ, d tiɛesbanin neɣ d tarkuct? Ad tbelɛeḍ mmi-s n medden, aql-i seyqeɣ, aql-i ssardeɣ, aql-i. Ihi d kemm i taqcict tamezwarut ara yessewwen tamsut deg wusu. Ihi tḥerceḍ. Ur tettsetḥiḍ ara, ad kem-yawi s axxam-is azekka-nni ay d-uɣaleɣ, ad tbelɛeḍ dagi aqcic meskin. Ay, acu tesxerrifeḍ a yemma ɣef temsut ula d kemm ad sxerwiḍeɣ kan weḥd-i? Yemma, ur kem-id-ɛawneɣ ara, mačči tura i d-uɣaleɣ si tkuzit, mačči akken i nexdem tamsut, mačči tura i d-ffɣeɣ si tkuzit akken i ttɛawaneɣ si ṣṣbeḥ neɣ xaṭi? Ad bruɣ, ad tfeḍḥ-iyi yemma, j'espère kan ur d-isli ara kullec i yi-d-tenna. Allô, a mon bébé d'amour. Ini-yi-d, rǧu ad k-id-sfehmeɣ, s'il te plaît, Zini, rǧu ad k-id-sfehmeɣ. Xaṭi, wellah, à 6 heures du matin i kkreɣ. À 6 heures du matin i kkreɣ, sewweɣ tamsut, xedmeɣ lménage, ssardeɣ leḥwal. Xaṭi, neɣ nniɣ-ak yemma tettdikuni des fois. Xaṭi, Zini, ma tebɣiḍ ad k-xedmeɣ les photos n temsut, les photos n lefṭur-agi umi yerra, tura ad twaliḍ. Ma tebɣiḍ ad k-xedmeɣ les photos s les preuves, rǧu. Rǧu ad k-xedmeɣ les photos, tura ad twaliḍ. Yehder. Acu? Muqel. Yekupi-d fell-i. Yerbeḥ. Ad d-ssiwleɣ i Suraya amar ad yi-tṣebber ciṭuḥ. Refd a yemma d yemma, rfed. Allô, bonjour Asu, ça va? Ça va pas, ukan ça va, ur mi-n-ssawaleɣ ara. Imagine acu i yi-d-yeḍran ass-a. Yessawel-iyi-d Maziɣ llina, yenna-yi acu txeddmeḍ i tura, mazal-ikem teṭṭseḍ, nniɣ-as jamais kkreɣ à 6 heures du matin, sewweɣ tamsut, sewweɣ lefṭur, bdiɣ sxerwiḍeɣ-as-d akk, ẓriɣ amek nesxurruḍ nekkenti. Mbeɛd tesla-yi-d yemma truḥ-d tesbehdel-iyi-d akk, tenna-yi kemm ur tettekkareḍ ara seg wusu, ahat yemɣi-d leḥcic seddaw-am, acu tesxerwiḍeḍ tamsut et tout, anda akka tella temsut-agi, netta yesla-d akk, tessared-iyi, netta yesla-d akk si ɛammi zdat. Mbeɛd zeɛma syiɣ ad nekreɣ, syiɣ ad beddleɣ asuji neɣ ad s-hedreɣ et tout. Yenna-yak teẓriḍ acu am-iniɣ a leɛmer, ruḥ qbel ad tekkseḍ leḥcic-nni seddaw-am. Yenna-yak ɛewjen ifassen-im terniḍ lekdeb sufella. Yesbehdel-iyi-d akk, tura yeǧǧa-yi. Acu tenniḍ, yezmer ad d-yuɣal? Tu penses pas? Neɣ yemma-m, ula d netta mi yessawel-iyi-d meqqer-ass-a.